Bismillahirrahmanirrahim. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذه الصلوات سلطان محمود القرنوي وأصوله وفروعه ومن انتسب السند إليه. شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الغفار. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد رمل الغفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل أشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة، وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماء للأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وعلى ما نوى به شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب العالم العلامة مفتي جمال الدين بن العالم العلامة الشيخ محمد أرشاد البنجري وأصولهم وفروعهم ومن انتسب السند إليه، شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Bermula haram pada orang yang tiada berair sembahyang itu tiga perkara. Jadi amunnya kita kada berwudu, artinya kita kada beisi wudu. Kita ni kada berwudu, maka bagi kita yang kada berwudu itu tiga perkara haram. Artinya kada boleh kita nih. Pertama, haram bagi orang nang kada berwudu itu sembahyang. Jadi kada boleh sembahyang itu kada berwudu. Umpama kada kawa berwudu, maka bertayamum. Jadi orang sembahyang itu wajib suci. Nah, sucinya orang sembahyang itu dengan berwudu. Dan berwudu ini sangat bagus lawan kita untuk menyempurnaakan dua wudu. Sebagaimana nang kita sebutakan semalam, kita berwudu itu diusahakan zahir batin, supaya zahir kita ini suci dan batin kita suci. Atau yang disebut dengan pertama adalah wudunya orang syariat, nang kedua wudunya orang hakikat. Jadi zahir batin wudu itu. Intinya apa? Intinya ada nang batin itu supaya kita berwudu itu ingat lawan Tuhan. Gasan apa ingat lawan Tuhan? Supaya ibadah nang kita lakuakan, khususnya wudu itu, itu akan mendapatakan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang nang berwudu batin ini, hubungan hatinya itu kada lupa lawan Tuhan. Nah, jadi itu penting banar lawan di kita. Nang kaya apa wudu batin itu? Nah, wudu batin itu minimal sekurang-kurangnya merasaakan dari kita berwudu itu, pertama semalam kita melihat banyu. Melihat banyu itu hati kita, mata kita itu mencangangi banyu, tapi hati kita ke Tuhan. Hati kita itu mengingat Tuhan, bahwa banyu itu adanya tidak dengan sendirinya. Banyu itu ada nang maulah, ada nang mencipta, ada nang menjadiakan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah wudu-wudunya orang nang ma'rifat kepada Allah. Nah, adapun kita, nah, orang-orang nang biasa, kita ni orang biasa, orang nang awam lah. Nah, minimal kita ini, karena hati kita ini beda lah. Hati kita orang awam biasa ini lawan orang-orang wali, orang makrifat tu beda. Kalau hati orang-orang awam, orang biasa, itu takadang ingat lawan Tuhan, takadang lupa. Nah, adapun orang nang makrifat lawan Tuhan, orang nang selalu ingat lawan Allah, Mereka itu diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati mereka itu kada kawa lupa lawan Tuhan, selalu ingat lawan Tuhan. Nah, jadi kita bilanya kita melihat banyu, umpama kita membasuh tangan, banyu tadi, nah, dalam hati kita bahwa bersyukur kepada Allah, berterima kasih lawan Allah, hati kita nih bahwa Allah menjadiakan, maadaakan banyu lawan kita. Dan banyu nang diadaakan, nang dijadiakan sidin ini apa? Bersih, kawa kita pakai gasan berwudu atau gasan mandi atau nang lainnya. Nah, kemudian kita berwudu, ya kah? Nah, berwudu kita membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kepala, kemudian telinga sampai batis. Nah, nang kaya apa hati kita? Nah, hati kita itu supaya kita ini disebut sebagai orang nang berwudu batin, hati kita itu sekurang-kurangnya memandang rahmat Allah, kasih sayang Allah, pertolongan Allah, kita kawa berwudu. Jangan ada di dalam hati kita itu baisi perasaan bahwa kita berwudu ini kawa kita. Nah, kawanya kita itu tuh jangan. Jangan merasa kawa. Nah, jadi dirasaakan setiap perbuatan atau kelakuan wudu nang kita lakuakan itu, kita sandarakan berataan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang membantu, nang menolong lawan kita. Karena kita seberataan ini sadar kada sadar bahwa kita ini seberataan kada lepas dan kada kawa belapas daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang dirasakan nang penting. Maaf ulun lawan pian lah. Ulun kada manggurui lawan pian. Kalau sebatas pandangan mata kita, zahir nih, mata nang dua nih, maitihi banyu nih nah. Ini banyu lo. Sebatas banyu nih aja, itu pandangan mata kita itu kadada bernilai ibadah. Mata kita itu, pandangan mata kita itu nilainya dunia aja. Kalau mata kita ini bilanya cengang ke banyu, cengang ke wadai, cengang ke mana aja, bilanya sebatas inggan banyu, inggan wadai, itu mata kita itu nilainya dunia aja. Nah, nang kaya apa caranya supaya mata kita ini bernilai ibadat, bernilai zikrullah kepada Allah? Walaupun kita kada berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sekian ratus, sekian ribu, tapi pandangan mata kita itu dinilai zikrullah kepada Allah, ibadah nilainya. Nang kaya apa caranya? Bilanya maitihi banyu, ini ulahan Tuhan. Nah, mudahan kita kawa maamalakan. Amin ya rabbal. Nah, kada ngalih kada itu. Bilanya cangang ke banyu, banyu kupi kah? Ulahan Tuhan. Nah, artinya kita ini mamadahakan banyu nang ada ini bukan kita nang maadakan, bukan kita nang maulahnya, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu pandangan nang bernilai ibadat, zikrullah nilainya. Nah, itu kalau pintangan tauhid, la ilaha illallah, syahadat tauhid ngarannya. Artinya pandangan kita, syahadat kita itu bujur. Syahadat kita tuh bujur, asyhadu an la ilaha illallah. Itu bujur. Kada mendustakan kita, yakin dengan seyakin-yakinnya, dengan etikat nang jazam, kadada syak, kadada zan, kadada waham di hati kita. Yakin 100%, bahkan 1000%, banyu ni ulahan Tuhan. Hati kita ni lawan Tuhan. Nah. Nah, dibiasaakan, dibiasaakan maingat Tuhan. Mudah-mudahan tabawa kaina nang hadis Nabi teh, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Siapa nang akhir kalamnya, akhir hayatnya la ilaha illallah, dakhala jannah, masuk surga. Nang kaya apa caranya, jalannya, lorongnya supaya orang di akhir hayat itu insya Allah kawanya la ilaha illallah itu? Caranya itu tidak ada jalan nang lain, kata ulama, yaitu dengan membiasaakan lagi hidup ini banyak-banyak hati kita, pikiran kita ini maingat Tuhan. Bilanya hati dan pikiran kita ini dibiasaakan mamikirakan nang keduniaan, maka kena kada mustahil kita waktu garing, waktu uyuh itu dunia nang banyak kita ingatakan. Nah, kanapa? Karena kebiasaan. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Mati seseorang itu atas sekedar apa kebiasaan inya lagi hidup. Nah, mudah-mudahan kita barataan inilah, nah, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pandangan hati, nah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bawudu tu kaya itu tuh. Merasa dibantu, ditolong lawan Tuhan. Jadi, waktu kita membasuh muka, ingat Tuhan. Membasuh tangan, ingat Tuhan. Membasuh setengah kepala, sebagian kepala, ingat Tuhan. Membasuh telinga, ingat Tuhan. Membasuh batis, ingat lawan Tuhan. Nah. Nah, lalu kenapa jadi mulai kita berwudu itu disuruh ingat lawan Tuhan? Dengan harapan mudah-mudahan kita sembahyang pun ingat lawan Tuhan. Ingat lawan Tuhan. Nah, jadi orang nang kada berwudu tu haram napa? Sembahyang. Nah, kada boleh lah sembahyang. Makanya orang haratan sembahyang umpama batal, ya kalo, kada boleh inya manarusakan. Mana kaya apa caranya? Duduk. Nah, bagana situ. Amunnya kada kawa kaluar, bagana, bagana aja situ. Sampai urang tuntung. Kada boleh kalau nya sudah takantut misalnya. Nah, sudah takantut. Supan aku nih, amunnya aku babatal. Misalnya nih, atau nang jadi imam takantut misalnya, supan nih, gengsi sorang, munnya sorang batal nih, baampih. Lalu tarus sabatal-batalnya, kada boleh. Nah, itu. Jadi orang nang apa? Orang nang kada berwudu atau orang nang batal wudunya, ya kah? Kada boleh sembahyang, haram sembahyangnya, betahan. Dan barang sebagainya daripada sujud tilawah. Nah, sujud tilawah ini ada dua macam lah. Sujud tilawah itu ada sujud di dalam sembahyang, ada di luar sembahyang. Kalau di dalam sembahyang, nah biasanya kita subuh Jumat itu sujud tilawah ngarannya. Atau orang kampung menyambat ngarannya sujud apa ngarannya? Nah, sujud sajadah. Kenapa jadi sujud sajadah? Karena nang dibaca itu surah Sajadah. Jadi surahnya itu surah Sajadah, sujudnya itu sujud tilawah. Tapi kada apa-apa jua, ayo bujur aja jua tuh. Ada sebahualan. Nah, sujud tilawah ini lah ketika kita sembahyang subuh Jumat misalnya lah. Nah, maka kita menuruti Rasulullah, sunat kita sujud tilawah. Nah, sampai ayat apa biasanya? Wa hum la yastakbirun. Nah, langsung sujud lah. Nah, langsung sujud. Kalau kita di dalam posisi sembahyang, itu langsung aja sujud. Langsung sujud. Betakbir kah? Jangan angkat tangan. Nah, ini contoh lah. Wa hum la yastakbirun. Nah, langsung aja lah. Allahu Akbar. Sakali aja sujudnya lah. Nah, sakali aja sujudnya. Apa bacaannya? Bacaannya nang pian hafal. Sajada wajhiya lilladzi kah? Atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdih kah? Tiga kali. Ya kah? Atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kah? Apa nang hafal tasbih. Nah, sujud sakali langsung berdiri. Allahu Akbar. Jangan baangkat jua. Nah, jadi sujud tilawah itu atau sujud sajadah nih lah, kita orang kampung nih, jangan baangkat takbir, turunnya, naiknya pun jangan baangkat takbir jua. Makruh. Nah, dan kadada duduk istirahat. Nah, ini contoh misalnya Allahu Akbar. Nah, baduduk istirahat, hanyar badiri pulang. Nah, itu jangan. Makruh jua. Nah, jadi sujud tilawah itu dari turun sampai naik kada baangkat tangan. Nah, itu. Dan sujud sajadah ini sunat. Kalau imamnya misalnya kada sujud sajadah, maka makmum mesti maumpati imam kada sujud sajadah. Kalaunya makmumnya sujud sajadah, maka makmumnya itu batal. Kalau ai misalnya nih kan, dan kada perlu menagur. Kalau ai imam nih, wa hum la yastakbirun, tatajafa, subhanallah. Kenapa ya subhanallah? Menyuruh apa? Sujud sajadah, kada perlu. Karena sunat. Nah, jadi kalaunya imam kada sujud tilawah, kada sujud sajadah, makmum jangan sujud sajadah. Kalaunya makmumnya sujud sajadah, maka makmumnya itu batal. Nah, itu di dalam kita subuh Jumat. Nah, kaya pian rajin jua tuh, bujur aja sudah ya Allah. Cuma ingatakan jangan baangkat tangan. Kalau anunya, wa hum la yastakbirun. Allahu Akbar, jangan. Nah, kena naiknya pulang. Lah, Jangan baduduk istirahat, langsung aja naik. Nah, Allah, jangan jua bakiam pulang, jangan jua. Nah, mintu. Nah, kemudian sujud tilawah ini di luar sembahyang. Nah, di luar sembahyang ini berbeda pendapat. Ada nang langsung menyuruh sujud, nang penting menghadap kiblat. Nah, menghadap kiblat lah. Haratan baca Quran misalnya pian membaca apa? Surah Sajadah, pas surah Sajadah misalnya. Nah, berarti sunat sujud tilawah. Nah, caranya dua, ada nang langsung, ya kah? Ada nang langsung, kada apa-apa, alih Quran dulu misalnya. Misalnya pian mengaji ada arah kiblat, alih aja dulu. Nah, langsung di sini-sini jua. Ya kalo? Nah. Jadi baniat ai, baniat apa? Baniat sujud tilawah. Nah, baniat sujud tilawah. Nawaitu sajdatat tilawah sunnatan lillahi ta'ala. Nah. Allahu Akbar. Nah, langsung apa? Langsung sujud sekali. Nah, langsung sujud sekali. Baca apa nang tasbih pian bisa lah. Sajada wajhiya lilladzi kah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kah, kada apa-apa. Nah, langsung apa? Sujud tahiyat akhir. Langsung salam, kada usah baca at-tahiyatul. Nah, karena lain sembahyang. Langsung salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Sekali aja salamnya boleh lah, boleh aja. Anu bagus tu dua kali. Nah, "Assalamualaikum warahmatullah." Sudah ai. Nah, itu tata cara sujud tilawah. Jadi dua macam tu lah, handak selajur duduk bisa, handak berdiri, berdiri beristilah boleh jua. Kalau inya berdiri betakbir lah. Nah. Sama aja nang kaya kita dalam sembahyang tadi. Cuma berdiri bahasa lah. Nah, berdiri kita. Nah, nawaitu sajdatat tilawati sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, turun. Yalah. Nah, turun sujud, Allahu Akbar. Nah, baca tasbih lah. Nah, baca tasbih, habis itu langsung duduk tahiyat akhir. Nah, langsung salam. Itu di dalam Quran. Di dalam Quran itu munnya kada khilaf ulun lah, munnya kada 14, ada 15 nang perintah nang sujud nih. Lah. Nah, jadi kalaunya kita di luar sembahyang, tetamu ayat nang memerintah sujud, kan biasanya di dalam Quran tuh ada yang begambar kaya apa? Nah, masjid kaya sungkul. Nah, itu kan ada sajadah ya, berarti sujud. Nah. Nah, kemudian dan sujud syukur. Nah, sujud syukur ini menurut mazhab kita Imam Syafi'i itu ada syaratnya, ada rukunnya. Nah, syaratnya itu napa? Pertama, suci dalam keadaan wudu. Orang sujud syukur nih. Orang sujud syukur ini adalah orang nang sujud dapat nikmat. Dapat nikmat apa? Dapat nikmat nang mendadak lawan inya, nang menyenangkan hatinya, nang menyenangkan batinnya, gembiranya, kehimungan. Nah, cuman perlu diperhatikan syarat-syaratnya inilah. Nah, jadi suci, berwudu nih, kemudian menghadap kiblat, bertakbiratul ihram serta niat, kemudian bertakbir rukun, anu apa, turun untuk sujud. Nah, kemudian sujud, ya kah? Nah, tumakninah dalam sujud. Kemudian apa lagi? Duduk, duduk tahiyat. Nah, kemudian salam. Nah, kemudian tartib. Nah, jadi urang sujud syukur menurut mazhab kita Imam Syafi'i berdosa besar. Kalaunya orang itu sujud pertama dulu kada menghadap kiblat, kada suci, kemudian kada menutup aurat. Jadi syaratnya tuh ada. Jadi kalaunya pian nonton bola, masuk gol Indonesia nih, gol gitu ya. Lalu pian ini besalawar handap, bebaju kada, langsung sujud pian, itu berdosa. Nah, ini menurut mazhab kita Imam Syafi'i. Jadi mazhab kita Imam Syafi'i ini wajib suci. Kita dapat gabah, dapat apa? Dapat kabar nang gembira, nang menyenangkan hati kita. Kita ditelepon bini kita misalnya, "Abahnya, ulun betianan pulang." Nah, misalnya. Nah, ya Allah, anak lima gitu misalnya, kayaknya betianan pulang. Alhamdulillah. Nah, kaimungan hati nih. Alhamdulillah, kada disangka-sangka, kada dikira-kira dapat rezeki pulang, Allah memberi nikmat. Nah, lalu kenapa kalau waktu itu pian dalam keadaan wudu, dalam keadaan nutup aurat? Nah, cari aja kiblat. Di mana kiblat? Langsung sujud syukur. Nah, berdiri aja dulu. Berdiri lagi kiblat. Nah. Nawaitu sajada syukri sunatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, berniatnya dalam hati ini sahajaku sujud syukur sunat karena Allah Ta'ala, sujud kita. Ya kan? Nah, sujud, jangan bangkat tangan lah. Nah, ini takbir aja, Allahu Akbar. Nah, langsung kita berniat waktu takbir deh, sahajaku, ya kan? Atau aku niat sujud syukur sunat karena Allah Ta'ala. Nah, langsung aja turun sujud ya lah. Allahu Akbar. Baca tasbih apa nang bisa. Ya kah? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih ya kah tiga kali. Nah, sekali sujud aja, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillah ya Allah. Ulun lima anak sudah. Pian bari pulang, alhamdulillah. Tambahi lagi Tuhan ai. Nah. Nah, itu tuh. Nah, itu. Kayak itu lah. Jadi sujud syukur ini kita dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang nikmat itu bakakajutan. Nah, atau bisa jua kita ini dapat nikmat dari Allah, kita itu terhindar daripada bala musibah, misalnya kan. Nah, itu kada apa-apa. Nah, sujud jua kita. Cuma seandainya misalnya kita ini, misal nih, misal lah, misalnya di jalan, urang taranjahan misalnya kan, taranjah truk apa mah macam. Nah, tabrakan beruntun misalnya, kita selamat. Nang kaya apa cara syukurnya? Nah, kalau dalam keadaan kita misalnya kada berwudu lagi, ya kalau, atau aurat terbuka misalnya. Nah, memang kalau menurut mazhab nang lain tuh boleh-boleh aja kita bersyukur itu langsung sujud lagi. Nah, cuma kita Imam menurut Syafi'i ini lah babit sedikit. Karena kita bersujud ini kada sembarangan, ya lah, menghadap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itulah kita terlepas, terhindar daripada bala, musibah, bencana, misalnya kan lah. Nah. Bahkan bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ketika kita melihat orang-orang nang mereka itu apa, ada kekurangan di dirinya tuh nah. Nah, kita kekurangan, boleh kita sujud. Itu sujud syukur. Nah, cuman nang perlu diperhatikan adalah sujud syukur ini apa? Dalam keadaan suci. Itu nang penting. Nah, jadi jangan kada berwudu. Jadi kalau menurut kita Imam Syafi'i lah masih suci. Nah, jangan kada berwudu. Dan khutbah Jumat lah. Jadi haram jua tuh lah khatib nih. Jadi khatib itu, umpama khatib lah, hatan mahutbah, alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah. Tuh, datang kantut. Turun dulu. Turun dulu. Bah, apa turun? Wudu dulu. Nah, ini bagus nih, nah. Ini bagus nih. Nah, nyaman imam keluar, khatib turun dulu. Nah. Bolehlah mahadangi, mahadangi khatib tuh deh. Aku batal izin wudu dulu aja. Nah, iya, wudu dulu. Wudu dulu. Nah. Hanyar naik pulang basa. Nah, tuh. Boleh jua misalkan nih lah, misalkan ada di sini nah, ada nang apa? Ada nang bisa misalnya. Boleh aja khatib tuh anu pian naik. Nah, boleh aja tuh. Nah. Atau handak mahadangi kada apa. Nah, hadangi khatibnya lo. Kada boleh khatib ni manarusakan. Karena orang mahutbah itu menempati dua rakaat sembahyang, maqama rak'atain. Jadi wajib suci. Nah, kada boleh. Haram hukumnya. Yang kedua, orang nang kada berwudu itu haram napa? Nang kedua, tawaf, jikalau sunat sekalipun tawafnya. Nah, jadi hati-hati kita lah tawaf nih. Bilanya kita batal, takantut nih. Hatan tawaf takantut. Nah, kaya apa ini? Ayo, Pak. Takantut. Tarik kaya dulu. Ulun takantut. Nah, itu kan. Takantut pada. Maka, anu, pertama kali ini, umrah pertama kali, bingung kaya apa. Takantut. Kada apa aja, tarusakan aja, nah, kada boleh. Hah? Urang tawaf itu wajib suci. Nah, makanya semalam napa yo mandi wajib, kan itu penting tuh. Nah. Yang ketiga, orang nang kada berwudu itu haram napa menjabat mushaf Quran. Jadi orang nang kada berwudu lah haram hukumnya menjabat mushaf Quran nih. Nah, diingkuti memegang Quran. Kemudian membalik warokahnya, lembarannya nih nah, lembarannya. Nah. Atau menjabat loh. Loh itu papan. Nah, loh itu papan lah. Ada tersurat dalamnya Quran. Atau menyentuh petinya, atau kadutnya, bungkusan kadut lah. Nah. Atau rehalnya, nih rehal, ini Quran, Kita kada berwudu lah, menyentuh rehalnya ini haram hukumnya. Yang ada dalamnya mushaf atau mengangkat dia. Ini misalnya peti, peti, lalu ada Quran di dalam, lalu kita angkat petinya nih, haram hukumnya. Haram hukumnya. Kenapa jadi haram, jar? Karena ada Quran di dalamnya itu, tapi kada bersentuh langsung, jar. Haram tu lah. Jadi ingatakan tu, rehal, pian handak maalih-alih. Jadi berwudu lo. Kalau handak maangkat Quran, maalih Quran, memindah Quran, atau misalnya apa ya, Quran lalu balapik. Nah, balapik, balapik apa misalnya, karudung, balapik tapih, balapik apa, surban, pian ambil balapik, kaya baanggap kaya bakaus tangannya deh, tatap haram. Nah. Nah, ini kesepakatan lah, kesepakatan ulama fikih khususnya Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i lah. Kita ini mayoritas Imam Syafi'i. Nah, Qurannya apa? La yamassuhu illal mutahharun. Kada boleh kita itu menyentuh Quran, ya kan? Terkecuali suci. Jadi hati-hati Quran nih di rumah tuh lah. Kalau pian bebersih macam tuh, di hati-hati tuh. Kalau handak maalih, handak menjapai, handak maangkat, berwudu dulu. Dan haram pada orang yang junub itu lima perkara. Nah, ini orang junub. Nang tadi orang kada bawudu. Ini orang junub pulang nah. Orang junub itu lima perkara haram. Maka yang tiga perkara itu barang yang haram pada orang yang tiada bersembahyang. Nah, jadi orang nang junub, sembahyang haram. Belum mandi lagi nih, sembahyang haram. Kemudian apa lagi? Tawaf haram, makhutbah haram. Kemudian menyentuh Quran haram, menjapai Quran haram, maangkat Quran haram, menyentuh petinya haram, menyentuh rehalnya haram, menjapai dadamparnya haram. Nah, itu hati-hati tuh. Yang keempat, orang nang junub itu haram apa? Berhenti di dalam masjid, begana, atau berjalan berulang-ulang di dalamnya. Tapi kalaunya misalkan, lah, ini misalkan, kalau masuk di satu pintu masjid, keluar di masjid nang lain, itu boleh. Nang kada boleh ini batahan lawan bulang bulik, itu kada boleh. Urang junub. Jadi urang junub itu sepintas saja masuk jalan situ, keluar situ. Kada boleh bebulik-bulik tuh. Kalau mencari apakah misalnya kan, ya sandal kah misalnya. Ini maaf lah, ini kada mencontohkan nang lain. Ulun misalnya nah. Ulun junub misalnya, masuk masjid ulun. Kalau ulun masuk pintu situ, keluar pintu situ, itu boleh aja, kada apa. Tapi kalaunya ulun ini masuk, ajan ulun di sini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, haram tuh. Atau ulun bulang bulik mencari apa kah misalnya kan di masjid sini, menghidupi kipas angin kan lah. Bulang bulik, bulang bulik masjid, haram. Tapi kalaunya masuk di satu pintu, keluar di pintu nang lain, itu kada apa-apa. Jadi berhenti di dalam masjid atau berjalan berulang-ulang di dalamnya, mundar-mandir. Yang kelima, membaca Quran jikalau satu huruf sekalipun dengan qasad Quran. Nah, Kemudian haram pada perempuan yang haid dan nifas dan wiladah itu 10 perkara. Nah, jadi banyak bebinian ini lah. Binian nang haid nih. Nifas, wiladah, 10. Maka yang lima perkara itu barang yang haram pada orang yang junub. Nah, itu artinya termasuk di situ tadi, nang lima tadi. Bebinian haid nih lah, sembahyang, tawaf. Nah, kemudian apa lagi? Berhenti dalam masjid, beduduk dalam masjid. Nah, termasuk masjidnya adalah lingkungan sekitaran masjid nang di situ disembahyangi. Oleh karena itu, bebinian nang haid, nah, ini menurut kita Syafi'i nih, ulun membacakan kitab Syafi'i aja lah, kada mana nang lain. Karena Imam Syafi'i ini tapik sedikit. Nah, jadi bebinian, maaf ulun lah, kalonya pian haid, kalonya handak ke masjid, turun majelis misalkan, ulun kada kawa masuk ke masjid ja, cuma duduk di luar, sama aja. Jadi pian di rumah aja gin, kada apa-apa, kada usah turun. Munnya handak jua tuh di mana-mana kah duduk itu. Karena pelataran itu masuk masjid. Nah, kemudian ulun sampaiakan jua yang walaupun ada mazhab-mazhab nang lain nang membolehakan selama kada mengotori masjid itu, selama darahnya itu kada keluar dan mengotori pelataran tempat inya duduk itu. Cuman kita ini, mayoritas kita ini Imam Syafi'i, mulai bahari sudah. Bilanya mens bebinian tuh kada mau ke masjid. Nah, ini urang bahari. Dan kita kada manyalahakan jua lah orang nang membolehakan, artinya orang haid boleh aja baca Quran, maingkuti Quran. Nah, kemudian di masjid, duduk jua di masjid padahal haid. Nah, amunnya kita kada usah gin. Baapik-apik aja, di rumah aja baranai. Nah, kada apa. Nah, kemudian nang keenam lah, puasa fardu atau sunat. Nah, jadi bebinian ini bilanya haid, nifas, setelah wiladah, maka puasa wajib, puasa sunat haram. Dan wajib atasnya mangqadha puasa fardu. Nah, bebinian ni diingatakan lah. Kasian bini kita ni, Pak, munnya kada dipadahi. Syukur-syukur, alhamdulillah, munnya mengaji, belajar, tahu, alhamdulillah. Bebinian nih, bilanya haid, misalnya bulan Ramadan, 5 hari, 7 hari, misalnya kan, kan kebiasaan haid itu berapa? Seminggu. Ya, tak lah. Lalu, pasaratan puasa, nah, batal puasanya. Batal puasanya. Maka berapa hari lagi? 10 hari di akhir-akhir haid. 10 hari haid sampai hari raya haid. Nah, itu. Alhamdulillah, bersyukur aja buah pian. Nah, nah. Jangan kada senang, jangan kada ridho, jangan, ridhoi aja. Karena hikmahnya banar, bebinian tuh keluar darah haid, darah kotor. Nah, cuman wajib diqadha. Kaina pabila mangqadhanya? Di Syawal. Imbah hari raya berapa hari kah diqadha? Berapa hari mangqadha? Seberapa haid? Seminggu, seminggu. Ya, 10 hari, 10 hari. Nah, jangan kada diqadha. akan datang. Ini nang 2025 nih nah. Ya lah, 2026 kada dikontrol tadi seminggu, binian nih. Sampai berarti kan 10 tahun, setahun berarti kan. Nah, makanya seharinya itu wajib bayar fidyah 1 mud sehari. Berapa 1 mud itu? Saliter dibanyakakan. Jadi sehari saliter, 10 hari setengah balek atau 10 liter. Wajiblah dibayar fidyahnya itu, wajib dibayar. Dan puasanya tetap wajib diqadha. Nah, itu. Nah, sama aja bebinian nang betianan, bebinian nang menyusui, kalau inya khawatir lawan anaknya, lawan jiwa orang lain, lawan bayi dalam kandungannya, lawan bayi nang disusuinya, kalau pina susunya ini bersih, masam, kada nyaman, inya puasa. Boleh inya kada puasa. Boleh bebinian, bini kita nang betianan tu kada puasa karena khawatir kalau pina mudarat bayi nang di dalam parut. Boleh kada puasa. Cuma dua, wajib qadha, wajib bayar fidyah. Nah, wajib bayar fidyah itu sampai kapan pun dituntut wajib bayar fidyah. Bilanya setahun, satu harinya semud, seliter dibanyakakan. Berarti 10 hari 10 mud. Kali berapa tahun? Nah, jangan pina kurihing-kurihing pian, pian. Tukarakan barasnya. Wajib tuh dibayar fidyah itu. Jangan kada dibayar. Kada ingat lagi ulun dulu ya. Ada jua nang sabulanan, berapa eh? Sabulanan. Sabulan berarti tak dua balik. Sabulan tak dua balik. Salah, ya sabulanan. 30 hari kan, tak dua balik. Kali 40 tahun. Itu kan usah nukar itu, itu ke gudangnya aja, Pak. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa mama kita lah. Sudah meninggal tuh ya, Pak? Awal lagi. Nah. Makanya kita mengganang kuitan, makanya kita bermajelisnya ya Allah. Mudah-mudahan kita majelisnya baik. Di antaranya mahimungi kuitan. Nah, ini nah himung kuitan dalam kubur ya Allah. Sidin bahari kada tahu majelis. Ada majelisnya juga. Nah, wahini alhamdulillah anakku barang jar sidin, alhamdulillah. Ya, peribahasa tuh kakiliran, banyu mata menangis himung melihat anak duduk di majelis. Aku bahari sidin hayal, kada tahu di waktu, sembahyang banyak tertinggal, puasa banyak tertinggal. Balum lagi masalah nang haid, masalah nifas. Kada tahu kan? Ah, jadi berat, boy. Berat. Jadi memang iya, paling guru jar, guru kan ingat lagi berapa tahun sudah, umur berapa barang ini? Wahini umur jar 45. Masih haid lah, masih haid. Nang tahun tadi nih, balum tuh aja. Di sana kita tadi lah, la ilaha illallah. Bertaubat ai. Taubat, takut. Mun ada duitnya tuh ya bayar, ya Allah, fidyahnya. Nya anu diqadha. Jadi pian buhannya selama ada qadha nang wajib tuh jangan tapi cangkal, puasa sunat tuh jangan tapi cangkal. Puasa Rajab, puasa Saban, puasa Muharram, Senin Kamis, qadhaan nang wajib banyak. Bayari nang wajib tu aja. Kada usah puasa sunat itu, haram hukumnya. Nah, jadi puasa nang wajib aja. Puasa isuk misalnya, urang puasa Rajab misalnya, anggap puasa Rajab lah. Nah, kita qadaan lillahi ta'ala, saja puasa isuk hari, ya Allah, mangqada Ramadan. Fardu karena Allah Ta'ala. Nah, banyak kita ni lah, Pak. Nah, kekurangan, kehilapan kita nih. Ketaliduran kita nih banyak. Karena hukum-hukum ini. Nah, mudah-mudahan aja diampuni Allah Ta'ala. Oh, diganti. Boleh diganti. Cuma niat wajib tu malam, ya lah. Niat mangqada nang wajib itu malam. Malam. Imbah isya kah, imbah maghrib kah, sajaku puasa isuk hari mangqada Ramadan. Tahunnya tu bisa disambat gin, tahu ai Allah Ta'ala. Nah, jangan tapi rinci banar. Nah, langsung digandeng misalnya, boleh ja apa jua. Nah. Cuman kalau nya menggandeng-gandeng itulah niat puasa nang wajib malam. Kada boleh siang wajib tu. Nah, itu dulu lah puasa fardu atau sunat haram dan wajib atasnya mengqadha puasa fardu. Nang ketujuh, ditolak ia pada masa itu. Jadi, haram bagi kita lalakian, nah, kita lalakian haram mantalak bini pada waktu bini itu haid atau nifas. Haram hukumnya. Namanya tuh talak bid'i ya. Talak bid'ah ngarannya. Haram hukumnya. Talaknya haram lah, tapi sah. Nah, sah talaknya itu. Jatuh lah talaknya, jatuh talaknya, tapi haram. Jadi hati-hati kita mentalak bini ni lah. Jangan dimain-mainakan jua talak itu. Sakaruingan ni ja, oh, talak kada tahu binian di karuing ni ja. Soalnya bininya ada di muhara karuing situ. Nah, itu jatuh talak kalau. Nah. Jadi hati-hati itu. Bebinian di pasar ni jar, oh, talak barataan. Ya, berarti ada bininya itu bentukan jatuh talak kada. Nah, talak apa ngarannya? Nah, talaknya tuh talak anu aja pang, talak satu aja. Artinya boleh aja rujuk aja. Bepadah lawan bini, manya, anu, aku tadi taucap tadi di pasar tadi. Ini kamakuaran kenapa aku manyai jar. Lalu tatalak bebinian berataan di pasar ni kada sadar aku jar ikam ada di pasar jua umpat. Iya am jar nang bini, untung pian tu kada badatang. Sah lah talak tu, nah jatuh talak tu. Coba bepadah kalau handak rujuk lah. Nah, nang kadalapan, lalu di dalam masjid jika takut akan titik darahnya. Haram. Nah, oleh karena itu, baapiknya kalau Imam Syafi'i ini khawatirnya, nah, lalu baapik, kada usah gin ke masjid dulu, di rumah aja gin. Umpama mic nyaring aja, kadangaran aja misalnya, kada usah. Nang kesembilan, disentuh oleh suaminya pada barang yang antara pusatnya dan lututnya. Nah, jadi kita lalakian mun bini haid, sabar. Jangan pina gahar-gahar. Dengan tiada berlapik. Sama ada dengan wata, artinya dijima, haram. Nah, atau lainnya. Jadi dihindari nang itu nah. Barang nang antara pusat lawan lutut. Nah, lawan jadi itu sudah. Nang selain daripada itu, nah, boleh. Nah, terserah aja pian. Kalau bisa ditaruh lagi lah. Paham aja pian tuh sudah. Pokoknya antara pusat lutut tuh tinggalakan, nang selainnya tuh boleh. Yang ke-10, haram bagi perempuan haid dan nifas itu apa? Belum bisa kata. Mandi dengan niat mengangkatkan hadas. Nah, jadi binian itu masih haid lagi lah, belum ampih haid itu nah haram mandi, mandi haid haram. Masih haid lagi, belum ampih nah. Lalu pian mandi, ya, mengangkatkan apa? Hadas. Nah, boleh. Syahdan, apabila putus dari haid perempuan ampih nih, maka tiada halal daripada yang 10 perkara itu. Artinya kada boleh yang 10 nih. Bebinian, ya kan? Sebelum mandi, jadi mandi dahulu, ya kan? Melainkan tiga perkara. Napa tiga perkara? Nah, nang tiga perkara ini halal, boleh bagi perempuan nang haid, ya kan? Bagi perempuan nang haid, artinya nang belum mandi tadi. Nah, tiga perkara pertama tolak. Nah, boleh ada haram lagi kalau dia sudah ampih haid. Kalau masih haid tadi kan itu haram hukumnya. Nah, kalau dia sudah ampih haid itu boleh halal tolaknya. Nah, nang kedua puasa. Nah, puasa itu boleh bebinian itu walau inya kada mandi lagi. Pian boleh misalnya haid misalnya. Sekalinya ampih lah, ampih pian. Misalnya di apa? Anu, kada makan apa-apa nih. Nah, cuman malam berniat lah. Walau kada mandi lagi misalnya, subuh misalnya hanyar mandi misalnya kan. Nah, itu boleh aja. Puasa, nah boleh bebinian itu lah. Kalaunya sudah ampih haid, boleh puasa. Walau belum mandi haid lagi, boleh. Nang ketiga, mandi dengan niat mengangkatkan hadas. Nah, itulah. Karena ampih haidnya sudah, atau haidnya ampih, nifasnya ampih. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang bisa kita baca. Mohon maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat, pian berataan. Kemudian faslun, ini suatu pasal pada menyatakan syarat sah sembahyang dan menyatakan bang atau ajan dan iqamat dan syarat keduanya. Wallahu a'lam bishawab. إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Aku maaf, minta halal, minta ridho.